Tiga hal bahagian daripada akhlak yang mulia. Akhlak ini adalah tabiat manusia. Kalau tabiat itu baik, maka dinamakan akhlak yang baik. Kalau tabiat itu tidak baik, maka dikatakan akhlak yang tidak baik. Oleh sebab itu, akhlak terbagi kepada dua bahagian, akhlak yang baik dan akhlak yang tidak baik, merujuk kepada sikap atau tabiat. Akhlak ini yang baik atau yang tidak, seseorang ada kalanya memiliki sifat yang baik semula jadi. Ada kalanya sifat akhlak yang baik perlu dicari, perlu kita berusaha. Di dalam hadis Rasulullah SAW ada seorang bernama Ashaj, namanya Al-Ashaj. Ketika datang bersama dengan rombongan, kemudian sampai di Madinah, semua rombongan tergesa-gesa untuk jumpa dengan baginda Rasulullah. Ontanya terus dilepas dan terburu-buru untuk jumpa dengan Nabi. Kecuali Ashaj, dia turun dengan tenang, tak gopoh, diikat dia punya onta teman-temannya diikat supaya tak lari tak terlepas. Dia bersihkan diri, baru jumpa Nabi. Boleh kata dia yang last jumpa. Keadaan ini dilihat oleh Rasulullah SAW, kemudian Nabi bersabda, kamu ada sifat yang disenangi oleh Allah. Apa itu? Sifat at-tu'adah wal waqar. At-tu'adah, tenang, tak gopoh. Al-waqar, yakni terhormat. Atau yakni orang yang tidak rushing. Kata Ashaj mengatakan, ya Rasulullah, adakah ini sifat yang untuk aku saja? Itulah sifat yang dianugerahkan oleh Allah kepada aku. Yang merujuk kepada sifat yang ada pada sahabat itu sifat jibilli. Jibilli maksudnya memang dia dah punya sifat itu walaupun tanpa berusaha. Sudah diberi sifat tersebut. Ada akhlak yang kita kena berusaha untuk mendapatkannya. Seorang yang kedekut, maka hendaklah dia berusaha untuk menghilangkan sifat kedekut supaya punya sifat pemurah dengan melatih diri untuk memberi. Seorang yang buruk sangka, suka buruk sangka, melatih dirinya supaya dia boleh berbaik sangka. Seorang yang hasad dengki, dia melatih dirinya untuk tidak punya hasad dengki. Yani sifat-sifat yang tidak baik tadi, bila seseorang itu berusaha untuk menghilangkannya dengan latihan, maka dia akan memiliki sifat tersebut, yakni sifat yang dicarinya itu. Seorang sahabat Nabi SAW di zaman baginda Rasulullah, baginda bersabda, "Alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ilal bir." Hendaklah kamu bersikap jujur karena kejujuran itu membawa kepada kebajikan. Dan kalau kamu sentiasa berkata jujur, maka kamu akan ditulis sebagai seorang yang jujur. Hati-hati kamu daripada sifat dusta, karena dusta itu membawa kepada kefasikan, dan kefasikan membawa ke neraka. Kalau seorang membiasakan diri berdusta, lama-lama dia boleh menjadi pendusta. Pada bahagian pertama, Nabi mengatakan, seorang itu kalau membiasakan diri berkata jujur, maka dia akan menjadi orang yang jujur. Kalau melatih diri bersifat jujur, bersifat baik, maka dia akan memiliki sifat itu. Sebaliknya, kalau dia membiasakan diri dusta, tipu, lama-lama dia expert dalam dusta dan menipu. Dah menjadi satu tabiat kepada dia. Sebab dia melatih diri, membiasakan diri untuk berdusta. Pada hadis ini ada dijelaskan tentang akhlak itu dicari.
Akhlak itu diusahakan. Akhlak itu kena mesti dilatih. Baik itu yang baik, dia akan mendapatkan akhlak tersebut, dan kalau orang membiasakan diri, melatih diri untuk sifat yang tidak baik, dia akan memiliki sifat yang tidak baik itu. Kesimpulannya adalah akhlak terbagi kepada dua bahagian, akhlak yang baik dan akhlak yang tidak baik. Yang kedua, akhlak ini terbagi dua bahagian juga, sifat semula jadi yang Allah kasih, dan sifat yang perlu kita usahakan untuk kita berusaha apapun akhlak yang kita inginkan. Ingin menjadi seorang yang jujur, biasakan berkata jujur. Ingin menjadi seorang amanah, latihlah untuk sentiasa amanah. Dan begitu seterusnya. Min makarimil akhlak, dan kita perlu sedia maklum bahwasanya akhlak ini adalah amalan yang paling berat timbangannya berbandingkan amalan-amalan yang lain. Athqal ma yuzan. Amalan yang paling berat di timbangan seseorang itu al-khuluqul hasan, akhlak yang baik. Seseorang itu dengan akhlak yang baik boleh meraih kedudukan sebagai orang yang ahli dalam berpuasa walaupun dia tak banyak puasa. Ahli dalam salat walaupun dia tak banyak salat malam. Yang wajib dilakukan. Tapi bila jaga akhlaknya, maka dia boleh meraih sama darjat dengan orang-orang yang ahli dalam puasa dan ahli dalam salat. Beratnya amal perbuatan akhlak yang mulia. Oleh sebab itu di antara permintaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allahumma hdina li ahsanil a'mali wal akhlaq fa innahu la yahdi li ahsaniha illa anta wasrif anna sayyi'aha fa innahu la yasrifu anna sayyi'aha illa anta. Ya Allah, berikan petunjuk kepada aku amal yang baik dan akhlak yang baik, karena tiada yang dapat memberi petunjuk aku kepada itu kecuali Engkau. Jauhkan aku daripada amal yang tidak baik dan akhlak yang tidak baik, karena tiada yang dapat menjauhkan aku daripada itu kecuali juga Engkau. Di sini kita mendapati akhlak yang baik dan akhlak yang tidak baik dan sikap manusia kepada keduanya. Kata Imam Al-Haddad mengatakan min makarimil akhlak, di antara sekian banyak akhlak, akhlak itu yang baik banyak sekali. Kalau di antaranya at-tawadhu' fir rif'ah. Tawadhu' merendah diri. Tawadhu' secara bahasanya begitu. Apakah hakikat tawadhu'? Adakah seorang itu karena berpenampilan sederhana itu tawadhu'? Adakah seseorang itu karena naik basikal dia dikatakan tawadhu'? Adakah seorang itu karena pakai jam tangan lama itu tawadhu'? Adakah manusia itu kalau pakai handphone model lama itu dikatakan tawadhu'? Atau kereta lama, adakah itu tawadhu'? Tawadhu' ini sifat hati. Dia bukan dapat dinilai hanya sekedar dengan penampilan sahaja. Walaupun boleh menjadi satu tanda, tapi bukan hakikat. Hakikat tawadhu' sifat dalam hati. Apa itu sifat tawadhu'? Tidak melihat diri lebih baik daripada orang lain. Tidak melihat diri lebih baik daripada orang lain. Itu tawadhu'. Bila seseorang melihat dirinya tidak lebih baik daripada orang lain, dia adalah seorang yang tawadhu'. Walaupun pakai kereta Bentley, apa namanya, BMW, Mercedes. Walaupun pakaiannya mahal, walaupun jam tangannya mahal. Intinya bukan pada luaran, itu sifat hati. Apa itu tawadhu'? Tidak melihat diri lebih baik daripada orang lain. Atau melihat orang lain lebih baik daripada dirinya. Itu tawadhu'. Dalam kata-kata ini katanya, at-tawadhu' fir rif'ah. Seorang yang bertawadhu' dalam ketinggian. Dia ada posisi, dia hartawan.
dia alim, dia masyhur, dia banyak dipuji, dia ada kelebihan. Pada bahagian dia punya kelebihan itu, kalau dia melihat dirinya tidak lebih baik daripada orang lain, itu adalah hakikat tawadhu. Dia tidak sama dengan orang yang tawadhu, yang tak punya apa-apa. Orang kaya tawadhu lebih baik daripada orang miskin yang tawadhu. Karena cabaran orang kaya bertawadhu lebih sukar berbandingkan orang miskin yang tawadhu. Orang miskin tak ada apa yang nak dibanggakan dengan apa yang dia punya, tapi orang kaya hartanya, ya kan, dia akan mesti bertawadhu kepada orang yang diberi oleh dia. At-tawadhu fir rif'ah, orang yang bertawadhu dalam dia punya kedudukan. Dia alim, tapi tawadhu lebih mulia daripada orang jahil juga tawadhu. Karena kedudukan orang alim pada ketinggian ilmunya itu dihormati. Ketika dia layak dihormati tapi dia tawadhu, itu sangat mulia berbandingkan kepada yang tidak berilmu kalau bertawadhu. Orang berjawatan tawadhu lebih baik daripada orang yang tak ada jawatan kalau juga tawadhu. Di saat orang berada di posisi yang tinggi dan dia bertawadhu walaupun memiliki posisi, itu adalah satu kemuliaan akhlak yang tinggi bagi orang tersebut. Oleh sebab itu yang pertama dikatakan min makarimil akhlak at-tawadhu 'inda rif'ah. Tawadhu ketika dia ada posisi yang tinggi. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, beliau ketika datang dalam satu majlis, sahabat-sahabat Nabi berdiri untuk menghormati baginda Rasulullah. Itu kan satu penghormatan yang mesti diberi. Baginda bersabda, la tatruni kama atratin nasara Isa bin Maryam. Kamu jangan sanjung saya lebih seperti kaum Nasrani menyanjung Isa putra Maryam, yakni mengangkatnya sebagai Tuhan atau anak Tuhan. Baginda Rasulullah SAW tidak suka kalau dirinya datang orang bangun berdiri, dan beliau kerap melarang untuk sahabat berdiri kalau beliau datang. Faham dong? Tapi pada masa yang sama, ketika ada orang yang bernama Sa'ad bin Mu'adz datang ke satu tempat dan Nabi ada di tempat itu, Nabi bersabda, "Qumu li sayyidikum." Hai, kamu semua berdiri untuk sambut orang ini, yakni Sa'ad bin Mu'adz. Sayyidikum, ini tuan kamu, ini orang yang mulia di antara kamu. Di satu keadaan Nabi datang larang sahabat berdiri, di keadaan yang lain sahabat Nabi datang, Nabi suruh yang lain berdiri karena kemuliaannya. Mana lebih mulia, Sa'ad bin Mu'adz atau Rasulullah? Rasulullah SAW. Mana orang lebih mulia daripada Nabi? Kalau Nabi suruh sahabat berdiri menyambut kedatangan Sa'ad bin Mu'adz, bukankah beliau lebih layak untuk berdiri kalau beliau datang? Logiknya begitu. Jadi macam mana kita nak combine dua hadis ini yang nampaknya ada pertelakahan? Ulama mengatakan bahwa hadis yang pertama yang Nabi mengatakan kalau aku datang kamu jangan berdiri, kamu jangan sanjung aku seperti mana orang-orang Nasrani menyanjung Isa putra Maryam, adalah tunjuk ajar daripada Nabi, orang yang ada kedudukan yang tinggi jangan menuntut orang lain untuk menghormatinya dengan berdiri. Dia tak boleh menuntut. Apa sebab? Sebab diperintahkan untuk tawadhu. Kalau dia tuntut meminta orang sanjung dia, bermakna dia nak tunjuk dia punya kedudukan.
Adapun yang kedua, Nabi suruh sahabat berdiri ketika Sa'ad bin Mu'adz datang. Nabi mengajarkan kepada sahabat kalau orang datang, yang orang mulia datang, kamu berdiri sambut dia. Jadi yang pertama, adab orang yang mulia untuk punya sifat tawadhu, tidak mengharapkan sanjungan orang. Yang kedua adalah tunjuk ajar Nabi kepada orang untuk menyanjung orang yang mulia walaupun dengan berdiri. Jadi adabnya kepada masing-masing. Orang yang mulia dimuliakan oleh orang lain, tapi orang yang mulia itu tak boleh menuntut orang lain sanjung dirinya dengan berdiri. Masing-masing ada adabnya. Jadi kalau orang berdiri menyambut orang yang mulia, itu karena penghormatan diberi, tapi orang yang mulia itu tak tuntut apa-apa daripada orang. Tak berdiri pun dia tak merajuk. Jadi dua keadaan yang berbeza. Pada pertama, Nabi mengajarkan kepada umatnya supaya kalau ada kedudukan yang tinggi hendaklah dia bertawadhu. At-tawadhu indar rif'ah. Kalau merendah ketika dia ada posisi. Faham tuh? Kalau kita CEO ke datang, kemudian staf tak berdiri. Wailah dia turun, tak dibukakan pintu untuk keretanya. Jadi kalau kita tengok orang datang kemudian berdiri, kalau dia masuk kereta, keretanya dibukakan. Jadi dia tak tawadhu ke? Sekali lagi, tawadhu sifat dalam hati. Jika orang itu dalam hatinya kata, kalau aku datang berdiri tahu, dia bukan tawadhu. Apa sebab? Dia tuntut orang lain. Sementara tawadhu dia kena merendah. Tapi dia tak tuntut orang untuk berdiri. Dia tak minta orang bukakan pintu. Dia tak minta suruh bawakan. Aku kalau jalan bag aku pegang tahu. Hanya orang lain yang ingin melayan tanpa dia menuntut. Tanpa dia melihat dirinya layak untuk dilayani seperti itu. Kalau dia tidak merasa dirinya layak seperti itu, orang lain buat, orang itu buat atas dasar khidmat, dia pun dalam hatinya tidak menuntut kepada orang tersebut. Ini tawadhu. Walaupun dibukakan pintu, walaupun diambilkan selipar, walaupun didrivekan, walaupun dibawakan bagnya, dirinya tak menuntut. Tapi kalau dia tuntut, kalau aku datang berdiri, bukakan pintu, bawakan bag, sediakan selipar. Kalau tak ada orang yang buat pun, lah orang berdiri, wala bukakan pintu, wala sediakan selipar, wala bawa bag, tetap dia tidak tawadhu. Sebab sifatnya di dalam hati. Faham tom? Jadi keadaan itu tidak boleh hanya dinilai pada luaran sahaja, tapi sifat itu sifat dalam hati. Adakah dia tawadhu atau tidak adalah dengan definisi yang saya jelaskan. Adapun luaran itu hanya tanda-tanda sahaja. Boleh jadi iya, boleh jadi tidak. Al-Imam Al-Kisai. Al-Imam Al-Kisai ini seorang ahli qiraat, mengajar anaknya Harun Ar-Rashid, Al-Amin dan juga Al-Ma'mun. Ketika mengajar di istana, kemudian selesai mengajar, dua anak khalifah ini berebut untuk mengambil seliparnya untuk disediakan di hadapan. Berebut satu dengan yang lain. Katanya tak payah berebut. Kamu ambil sebelah, kamu ambil sebelah. Dididik oleh Al-Imam Al-Kisai, suruh ambilkan seliparnya. Tujuannya mendidik. Tujuannya tarbiyah. Bukan dirinya nak, takkan dia tak boleh pakai selipar sendiri. Faham tak? Jadi melihat apa yang dilakukan orang, kadang khidmatlah kepada fulan, kepada gurunya, kepada syekhnya, jangan tuduh sembarangan. Oh ini sombong, oh ini. Sifat tawadhu dalam hati, sifat sombong pun juga dalam hati seseorang. Jadi tak boleh nak menilai dengan luaran sahaja. Orang pakaiannya kusut masai. Seliparnya pun sudah 30 tahun tak berubah. Kain pelekatnya pun juga sudah pudar warnanya. Pakaiannya pun nampak zuhud.
oh ini zuhud. Belum tentu. Kan dalam hatinya rakus. Kalau dalam hatinya supaya orang tahu aku tawadhu. Kalau dia riya. Jadi dengan demikian sifat tawadhu, sifat zuhud, sifat sombong adalah sifat di dalam hati. Kalau ada tanda-tandanya atau itu sifat itu definisi sifat tersebut ada dalam hati seorang, maka dia punya sifat tersebut walaupun orang lain tidak mengetahuinya. Jadi yang pertama adalah min makarimil akhlak, bahagian daripada akhlak yang baik itu adalah at-tawadhu fir rif'ah, sifat merendah dalam keadaan dia berkedudukan. Yang kedua, katanya wat-tajammul fil qillah. At-tajammul fil qillah. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW dikatakan tuba liman tawadha'a min ghairi manqasah. Betuah seorang itu kalau punya sifat tawadhu tanpa merendahkan diri. Wa dhalla fi nafsihi min ghairi maskanah. Dan betuah seorang itu yang merasa hina di hadapan Allah tanpa menunjukkan miskin pada orang. Ini orang mau dia nak tawadhu. Tapi pada masa yang sama dia letakkan dirinya di tempat bukan pada tempatnya. Nak menunjukkan tawadhu tapi menempatkan diri bukan pada tempatnya sehingga orang pandang hina dengan dia. Atau merendah diri tapi dengan menunjukkan kemiskinan, merendah diri, iya, merasa hina di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tapi pada masa yang sama orang melihatnya kepada dia seakan-akan dia miskin yang minta-minta kepada orang. Wa anfaqa malan jama'ahu min ghairi ma'siyah. Betuahlah orang yang punya duit diinfakkan bukan di tempat maksiat. Wa rahimal masakin ahlal maskanah, dan mengasihi orang-orang miskin ahlal maskanah yang memang mereka adalah golongan orang miskin. Wa khalata ahlal fiqh wal hikmah, bercampur gaul dengan orang-orang ahli fiqh dan ahli hikmah. Tuba liman dhalla fi nafsihi, betuahlah kepada orang yang merendah diri. Wa taba kasbuhu, dan betuahlah orang yang rezekinya itu halal, dan betuahlah orang wa aslaha sariratahu wa azala 'anil nasi syarrahu, betuahlah orang yang memperbaiki hati dan jiwanya, menjauhkan diri daripada menyakiti orang lain. Tuba liman amila bi ilmihi, betuah orang beramal dengan ilmunya. Wa anfaqal fadla fi malihi, berinfak dengan kelebihan hartanya. Wa amsakal fadla fi qawlihi, dan juga kurang bicaranya. Ini orang yang dikatakan tuah. Ada beberapa hal terkait dengan tawadhu. Naam. Gal baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sentiasa bertawadhu, sehingga kalau hadir dalam majelis pun juga dia tidak mengharapkan untuk dikedepankan. Di mana majelis itu berhenti, beliau akan duduk situ. Kalau tidak dikedepankan, biarpun. Tapi kalau orang dia ada kedudukan, kemudian duduk di belakang, kemudian tak dikedepankan. Kalau dia merasa ini tuan rumah tak ada adab ini, aku ustaz tak dikedepankan ini. Ini tuan rumah ini tak hormat dengan tuk guru ini. Aku dah 40 tahun mengajar ini tak. Jika dia ada keinginan untuk dikedepankan, dia belum tawadhu. Dia belum tawadhu. Tapi kalau dia di situ, dia okey je. Walaupun layak dikedepankan. Kalau dia okey, dia tawadhu. Tapi tuan rumah, kalau nampak ada tok guru yang layak dihormati karena ilmunya, duduk di belakang, ajaklah ke depan. Orang yang diperintahkan untuk bertawadhu bukan bermakna kita okeylah biarkan dia tawadhu macam tu. Kena tempatkan orang tepat pada tempatnya. Anzilun nas manazilahum, tempatkan orang tepat pada tempatnya.
Kalau ada seorang datang di zaman baginda Rasulullah, datang namanya Jarir bin Abdullah al-Bijli. Datang nampak majelis penuh. Nabi toleh kanan, toleh kiri, ikut ada orang bagi ruang. Tak ada orang bagi ruang, dia duduk di belakang. Nabi ambil selendangnya dan lempar. Nah, duduklah kamu di atas alasku ini, kata baginda Rasulullah. Diambil itu selendang, dicium oleh Jarir bin Abdullah. Mengatakan, semoga Allah memuliakan engkau seperti mana engkau memuliakan aku. Kata Jarir bin Abdullah. Apa sebab Nabi berikan selendang? Menghormati. Ini orang besar. Ini orang dihormati di kampungnya, di negerinya. Setelah selesai, Nabi bersabda, "Idza ja'akum karimu qaumin fa'akrimuh." Kalau orang mulia datang kepada kamu, dia mulia di negerinya, dia ada kedudukan di negerinya, datang kepada kamu, muliakan dia seperti mana dia mulia di tempatnya. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa Ta'ala bercerita tentang seorang sahabat Nabi yang hadir dalam perang Badar, datang majlis lewat. Datangnya lambat, majlis sudah penuh. Dia datang lambat. Kemudian Nabi toleh kanan, toleh kiri, tak ada ruang. Bagi ruang. Itu yang baru datang itu suruh depan situ. Datang lewat. Karena patutnya duduk belakang kan. Nabi muliakan dia di depan. Nabi sendiri kalau datang lewat duduk di belakang, macam tadi saya jelaskan. Ya, orang yang tawadhu tidak boleh menuntut dikedepankan. Itu tawadhunya. Tapi orang lain kalau melihat orang yang mulia ada kedudukan, yang patut dikedepankan, kedepankan dia. Yang ini diperintah untuk bertawadhu, yang ini diperintahkan untuk menghormati orang yang mulia. Dua keadaan yang berbeza. Maka Nabi bagi ruang. Masa dia bagi ruang sikit, sebahagian daripada sahabat ada rasa dalam hati macam tak senang hati. Datang lewat duduklah belakang. Kan? Kata baginda Rasulullah SAW, waktu itu turun ayat dalam surat Al-Mujadalah. Ya ayyuhalladzina amanu, idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum. Wahai orang beriman, kalau dikatakan kepada kamu beri ruang dalam satu majelis, beri ruang. Allah akan beri ruang kepada kamu. Maksudnya akan memberi rahmat kepada kamu. Dengan apa? Memberi ruang kepada orang yang layak untuk diberi ruang, dikedepankan. Ini orang hadir dalam perang Badar, ini orang mulia. Yang memuliakan dia adalah Allah Ta'ala. Ini orang mulia karena hal yang mulia. Orang mulia karena umurnya, orang mulia karena agamanya, orang mulia karena kedudukan sebagai orang tua. Kan banyak asbab kemuliaan. Yang penting mulianya itu karena hal yang dipuji dalam syarak. Bukan karena kemuliaan yang lain-lainnya. Ini kenapa dimuliakan? Followersnya banyak. Mula bila followers banyak jadi ukuran seorang itu mulia atau tidak? Tidak ada. Ini dimuliakan pasal apa? Duitnya banyak. Mula bila orang itu dimuliakan karena duitnya? Dimuliakan karena hal-hal yang ada kaitan dengan syarat pada kemuliaan. Emma kedudukan dalam ilmu, dalam ibadah, atau orang tua kita, abang kita, guru kita, kan memang ada kedudukan-kedudukan yang syariat mengajarkan kita untuk memuliakan. Faham dong? Hada berkenaan dengan memuliakan atau tawadhu. Nah. Dan memuliakan orang yang layak untuk dimuliakan, ya. Nah. Yang kedua kata Imam Haddad, wat-tajammulu fil qillah. At-tajammul fil qillah maksudnya adalah berhias walaupun dalam keadaan susah, dalam keadaan miskin. Apa sebabnya? Disebabkan oleh karena orang itu kalau miskin hendaklah memiliki sifat afif, jaga muka untuk tidak dilihat miskin sehingga dilihat oleh orang lain, ini kalau datang perlu duit. Oh, ini mau minta-minta. Jadi orang walaupun susah itu dijaga kehormatannya untuk tidak dilihat oleh orang lain sebagai tukang minta-minta. Itu namanya iffah. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walladzina uhsuru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu aghniya'a minat ta'affuf ta'rifuhum bisimahum
la yas'aluna an-nasa ilhafa. Ada beberapa sahabat Nabi yang miskin. Miskinnya bukan miskin tak bekerja. Dia bekerja tapi nasib tidak memihak kepada dia. Tapi mereka walaupun miskin katanya orang menyangka kepada dia orang kaya. Apa sebab? Sama sekali tak nampak muka itu macam sedih ke, pakaian mungkin koyak-koyak ke. Tidak, nampak steady saja. Sehingga orang yang tak tahu tak nampak kalau dia orang yang paling susah. Dan orang yang seperti ini 1000 kali lebih layak untuk diberi tanpa diminta berbandingkan orang yang minta-minta di tepi jalan. Sebab dia jaga air muka, tidak minta. Walaupun dia susah. Lah kita kalau memberi kepada orang yang menjaga air mukanya untuk tidak minta-minta, lebih baik daripada kita memberi kepada orang yang minta-minta. Orang datang kepada kita minta. Mungkin datang kepada orang lain minta. Datang kepada 1000 orang minta, dapat 1000 orang pemberian. Tapi orang ini jaga air muka, tak minta. Walaupun dia susah. Siapa yang akan penuhi keperluan orang itu? Kalau bukan orang yang tahu kondisinya orang ini, diberi tanpa diminta. Karena menjaga air mukanya daripada menadahkan tangan kepada orang lain. Yahsabuhumul jahilu aghniya'a minat ta'affuf. Orang yang tahu menyangka dia orang kaya karena menjaga air mukanya daripada minta-minta. Tak minta kepada orang. Oleh hada orang dahulu itu bila ingin memberi, dia cari. Dia bukan tunggu orang miskin datang. Dia cari. Siapa dia? Faham tak? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalan dengan siapa namanya? Jabir bin Abdullah. Jabir bin Abdullah ini orang susah. Kata baginda Rasulullah mengatakan, ya Jabir, kamu nanti kan kalau dalam safar inilah, kamu nanti balik ke rumah nih, mestilah istri kamu sediakanlah keperluan-keperluan dalam rumah. Mungkin akan dipasangkan tilam ke, ada cadar ke, ada bantal ke, ada makanan ke. Mestilah istri kamu buat macam tu kan? Kata baginda Rasulullah. Kata Jabir, ya Rasulullah, di rumah saya tak ada bantal. Nabi ini soal seperti ini ingin tahu ini Jabir macam mana kondisinya. Jabir jawab berdasarkan soalan Nabi, bukan nak menunjuk-nunjuk kepada Nabi SAW kalau dirinya dalam keadaan miskin. Azan ke? Jam berapa azan? Tak ada di sini tandanya. Maka dalam hal ini baginda Rasulullah SAW tahu kondisinya Jabir bin Abdullah. Karena didapati kondisi Jabir bin Abdullah sebagai seorang susah, maka baginda Rasulullah membantunya tanpa menunjukkan kesusahan yang ada, tanpa menjatuhkan air muka Jabir bin Abdullah. Faham tak? Qal at-tajammul fil qillah, yakni menampakkan keindahan walaupun dalam keadaan susah. Kalau seorang sahabat Nabi bertanya, Amilal kibri an albasal hullal hasanah, wahai Rasulullah, adakah seakan dikatakan sombong kalau memakai pakaian yang indah dan cantik? Kata baginda Rasulullah, innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah itu indah, suka kepada yang indah. Kadang-kadang orang berbicara bukan dengan mulutnya, tapi dengan pakaiannya, dengan perbuatannya. Nampak koyak bajunya, ya kan, kain pelekatnya pun juga. Nak bagi tahu kepada orang, aku susah nih, tengoklah baju aku nih. Mulutnya tak bicara, tapi penampilannya bicara. Tapi orang yang dia punya akhlak yang mulia, dia jaga penampilan. Nampak indah walaupun susah, nampak segak walaupun miskin. Pekerja, naam. Adakah akan dikatakan sombong kalau orang berpakaian pakaian yang indah? Katanya Allah itu indah, suka kepada yang indah. Aku datang kepada Rasulullah SAW dengan memakai pakaian yang hina atau pakaian yang kusut atau pakaian yang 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 rendah. Seorang sahabat Nabi datang dengan pakaian yang rendah. Nabi tanya, walhasil tengok dari penampilannya itu nampak penampilan orang susah. Nabi tanya, kamu ada duit? Kalau ada ya Rasulullah. Daripada mana duit kamu? Katanya,
Allah beri rezeki kepada aku dengan memiliki unta, kambing, kuda, dan hamba sahaya. Maksudnya dia ada jual belilah unta, kambing, kuda, dan hamba sahaya. Maknanya dia orang jutawan. Tapi penampilannya, pakaian orangnya orang susah. Walaupun dia jutawan. Jadi kondisi keuangannya bagus. Penampilannya macam orang susah. Kata baginda Rasulullah, فَإِذَا أَتَاكَ اللَّهُ مَالًا فَلْيُرَى أَثَرُ نِعْمَةِ اللَّهِ عَلَيْكَ وَكَرَامَتِهِ. Kalau Allah beri kepada kamu rezeki, tunjukkan kepada Allah rezeki yang Allah kasih kepada kamu sehingga dapat dilihat pada dirimu. Yani kalau ada harta, tunjukkan harta yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai penghargaan, sebagai menghargai pemberian Allah, bukan menunjuk-nunjuk pada orang. Menunjuk pada orang jadi sombong. Maksudnya menggunakan, menikmati rezeki yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau dia orang yang mampu, apa salahnya? Dia nak beli kereta yang kereta mahal. Kalau dia mampu silakan. Sombonglah, membazir. Belum tentu. Membazir itu kan diberikan definisinya apa? Kalau dia beli Mercedes yang mahal dengan berhutang, ya membazir itu. Nah, paham dong? Jadi dalam hadis Nabi Muhammad SAW, sesungguhnya Allah suka kepada seorang hamba kalau diberi nikmat, dihargai nikmat tersebut dengan ditampakkan. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Nikmat yang Allah beri kepada kamu hendaklah kamu gunakan nikmat tersebut. Faham dong? Yang penting tidak berlebihan, dalam arti jangan dia miskin nak tunjuk memiliki segala-galanya dengan berhutang, itu tidak elok seperti itu. Waqad kana Malik radhiyallahu anhu tajammal fi malbasihi wa la yatabadzal. Al-Imam Malik radhiyallahu anhu kalau hadir dalam majlis pakaiannya subhanallah cantik, rapi, indah. Wa hadza na'am. Baginda kata Imam Syafi'i, ini kata-kata Imam Syafi'i. Katanya, man nadhufa thawbuhu qalla hammuhu wa man taba rihuhu zada aqluhu. Orang yang pakaiannya itu bersih, maka dia kurang stresnya. Dan barang siapa yang alhamdulillah rabbil alamin. Bait syair al-Imam Syafi'i mengatakan demikian. Hassin thiyabaka mastata'ta fa innaha. Indahkanlah pakaian kamu, karena sesungguhnya zainur rijali biha tu'azzu wa tukramu. Penampilan pakaian yang indah itu adalah merupakan satu perhiasan bagi laki-laki untuk dihormati dan dimuliakan. Wada'it takhashshuna fi thiyabi tawadhu'an. Tinggalkanlah berpenampilan kusut, tak kemas, kononnya untuk tunjuk tawadhu. Fallahu ya'lamu ma tusirru wa taktumu. Karena sesungguhnya Allah mengetahui apa yang kamu simpan dan kamu sembunyikan. Yang kononnya nak tunjuk sesuatu tapi di dalamnya sesuatu yang lain. Atau kalau memang tawadhu, itu kan sifatnya hati, cukup Allah tahu di dalam saja. Fajadidu thawbika la yadurruka ba'da'an. Pakaianmu yang baru itu, kalau kamu pakai, tidak akan memudaratkan kepada kamu setelah antakhshal ilaha wa tattaqi ma yahrumu. Kamu berpakaian-pakaian yang baru tidak memberikan apa-apa impact tak baik kepada kamu kalau kamu memakainya dalam keadaan takut kepada Allah dan menghindarkan apa-apa yang dilarang oleh Allah ketika kamu pakai. Bukan sumber yang haram beli pakaian, bukan pun menunjuk-nunjuk kepada orang ketika memakai pakaian yang baru, dan itu menunjukkan penghargaan daripada Allah Subhanahu wa taala, nikmat yang diberi kepadanya. Dia ingin seronok dengan nikmat yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala walaupun dalam berupa pakaian. Warathisu thawbika la yaziduka rif'atan. Pakaian kamu yang kusut masa itu tidak akan menambahkan kepada kamu kedudukan, hanya dengan menunjukkan pakaian.
indal ilahi wa anta abdun mujrimu, kalau kamu adalah pendosa, nak tunjuk dengan pakaian untuk menutupi silap kamu, tak akan berubah kedudukan kamu sebagai pendosa di sisi Tuhan. Dan ukuran seseorang pada penampilannya diukur dengan hatinya. Oh, kalau gitu kita kalau nampak orang pakai kusut masa ini, so kita kata ini tak betul kah? Belum tentu. Saya katakan sekali lagi ukurannya yang ada di dalam hati. Faham dong? Kalau kata baginda Rasulullah SAW, rubba ash'ath aghbar madfu'un bil abwab law aqsam 'ala Allahi la abarrah. Kalau kamu nampak orang mungkin kusut masai, rambutnya tak disikat, jangan kamu pandang hina dulu. Mungkin dia adalah kalau berdoa kepada Allah doanya mustajab. Dengan demikian kita diajarkan dalam syariat ini untuk adanya keseimbangan antara dalaman yang paling utama dan luaran. Janganlah dalaman itu tidak dapat diterjemahkan dengan luaran, dan janganlah luaran itu dusta untuk menutupi dalaman. Biarlah, kalaupun boleh, dalaman lebih baik daripada luaran. Kalaupun tidak, biarlah sama apa di dalam, itu juga yang ada di luar. Oleh sebab itu fil hadis, Allahumma ij'al sarirati khairan min alaniyati waj'al alaniyati salihah. Dalam doa Nabi mengatakan, ya Allah, jadikan dalaman aku ini lebih baik daripada luaran aku, dan jadikanlah luaran aku pun juga elok juga seperti mana dalaman. Yang tak elok adalah kalau luaran nampak cantik, dalam nampak busuk. Faham tom? Ada yang kedua berkenaan dengan apa itu tadi? Wat tajammul fil qillah, nampak indah walaupun dalam keadaan susah. Yang terakhir adalah wal iktisad fir tharwah. Al iktisad sederhana, tharwah dalam kekayaan. Dia kaya tapi dia bersederhana. Alladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama. Orang-orang yang digelari sebagai ibadur rahman, kalau punya duit dia berinfak. Dalam dia berinfak tidak melampau dan juga tidak kedekut. Katanya dikatakan la khaira fis saraf, tidak ada kebaikannya pada pembaziran, wala sarafa fil khair, dan tiada pembaziran dalam kebaikan. La khaira fis saraf, tak ada kebaikan orang kalau membazir. Berinfak, membazir. Macam mana infak membazir? Infak bukan pada tempatnya. Infak bukan pada tempatnya. Macam mana infak bukan pada tempatnya? Ada konsep. Kita infak. Mungkar, maksiat, dosa. Faham tum? Ada infak yang membazir. Atau infak yang berlebihan untuk buat satu majlis. Majlisnya baik, tetapi majlis itu boleh dibuat dengan amount sederhana, tapi dia buat amount yang berlebihan. Maka dikatakan soal sebagai pembaziran bila digunakan melebihi daripada batas kesederhanaan. Alladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama. Jadi antara sifat bakhil dan sifat pemurah, ukurannya itu adalah kesederhanaan dalam syariat. Jadi orang kalau tidak bersedekah atau tidak memberi ketika diminta, kita tuduh, oh ini kedekut. Belum tentu. Tengok dulu apa yang kita minta. Faham tom? Ada berkenaan dengan yang ketiga, bahagian daripada makarimul akhlak adalah al-iktisadu fit tharwah. Ada seorang di zaman baginda Rasulullah SAW ingin berinfak. Namanya Sa'ad ibn Abi Waqqas. Ya Rasulullah,
saya mau berinfak seluruh harta saya. Kata Nabi tak boleh. Kalau begitu saya akan infakkan 2/3 harta saya. Nabi kata tak boleh. Dia nak bersedekah. Dia nak berinfak. Ya, dalam infak tak boleh untuk kita berlebih-lebihan atau membazir. Kena bersederhana. Kalau begitu setengah daripada harta saya infakkan. Katanya tak boleh. Kalau begitu 1/3. Nabi bersabda, "Ats-tsuluts was-tsulusu katsir." Oke. 1/3 sebagai wasiat kamu dan itu pun sudah maksimum. Secara zahirnya orang ini akan berinfak. Kalau berinfak sebanyak mana kita infak, sebanyak itu diberi pahala sejumlah bilangan yang kita sedekahkan kepada orang. Tetapi karena dalam infak itu ada kaidah, ada adab, kita tak boleh membazir dalam kita berinfak. Mana letak pembaziran infak ini? Kata baginda Rasulullah SAW mengatakan, "Innaka antadhara warathataka aghniya'a khairun min antadharahum 'alatan yatakaffafuna an-nas." Ya, saat kamu tinggalkan keluarga kamu itu berkecukupan dengan harta warisan yang kamu bagi kepada mereka, lebih baik daripada kamu tinggalkan mereka meminta-minta kepada orang. Lah harta kamu kalau kamu bagi kepada wakaf, bagi masjid, gawala, bagi anak yatim, kau dibagi semua. Keluarga kamu ada, anak kamu ada, istri kamu ada. Mereka nak makan apa? Mereka lebih layak untuk mendapatkan pemberian daripada kamu. Kalau kamu tak bagi duit kepada mereka, mungkin mereka jadi beban, mereka jadi susah. Ini pembaziran dalam kita bersedekah dan berinfak. Kalau diberi semua kepada orang, keluarganya yang lebih utama tidak diberi. Walaupun nampaknya beri kepada orang, tapi ini pembaziran dalam bersedekah. Faham dong? Kemudian katanya, wa innaka lan tunfiqa nafaqatan, kamu tidak memberikan infak karena Allah, melainkan kamu akan diberi pahala. Sehingga makanan yang kamu letakkan kepada mulut istrimu, yakni menyuap. Ini pun digalakkan suami untuk suap makanan kepada istri. Balik rumah nanti kasih suap. Supaya dapat fadilah, ini kan begitu kan? Hatta taj'alu fi imra'atika, sehingga rezeki makanan yang kamu letakkan di bibir istrimu itu dikira sebagai satu infak, satu sedekah. Qal faqultu ya Rasulullah, hadis panjang, falhasil intinya adalah kepada dalam kita berinfak dan bersedekah tidak boleh kita membazir. Apakah tanda pembaziran pada infak? Bila menginfakkan bukan pada tempatnya, melanggar kepada syariat, atau berinfak kepada orang yang jauh sementara orang yang dekat yang lebih utama diberi diabaikan, itu termasuk pelampauan di dalam berinfak. Nah.